To please stand. Y vamos a buscar en nuestras Biblias en el Evangelio según San Marcos, We're going to look up in our Bibles in the Gospel according to Mark, el capítulo 11. chapter 11. Y vamos a leer dos versículos, We're going to be reading two verses, el versículo 23 y 24. verse 23 and 24. Marcos capítulo 11, versículos 23 y 24. Mark 11, 23 and 24. La escritura dice así: en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Scripture reads as follows: in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Porque de cierto os digo que cualquiera que dijere a este monte, quítate y échate en el mar, y no dudare en su corazón, si no creyere que será hecho lo que dice, lo que diga le será hecho. For surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Por tanto os digo que todo lo que pidiereis orando, creed que lo recibiréis y os vendrá. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Añada el Señor bendición a su santa palabra. May the Lord add blessing to his holy word. Pueden sentarse, hermanos. You may be seated, brethren. Y sentados vamos a inclinar nuestros rostros para orar. Let us bow our heads to pray. Señor, te damos gracias por tus bondades. Gracias por el bien que tú has hecho a nuestras almas. Gracias porque siendo pecadores, Cristo Jesús murió por nosotros. Te damos gracias por ese sacrificio, por esa obra redentora de Jesús en la cruz. También te damos gracias por la revelación escrita, tu palabra, y te pedimos que tu Santo Espíritu ilumine los ojos de nuestro entendimiento para que nosotros podamos entender tu palabra y aplicarla a nuestras vidas y compartirla con otras personas. Te pedimos esto a ti porque tú eres Dios y te damos gracias. Amén. Amén. Gloria al Señor. Bueno, hermanos, yo le he puesto por tema a este mensaje: I have put as a theme to this message, la duda es una ladrona. doubt is a thief. Ese es el tema del mensaje. That is the theme of the message. Vamos a hablar de la duda We're going to be speaking about doubt. y el tema del mensaje es: la duda es una ladrona. The theme of the message is doubt is a thief. En los versículos que leímos In the verses that we read, encontramos una de las grandes promesas de Dios para su pueblo. we find one of the greatest promises from the Lord to the people. La promesa es la siguiente: The promise is the following: que todo lo que el creyente pida en oración creyendo, si no duda en su corazón, lo recibirá del Señor. that everything that the believer asks for in prayer, if they do not doubt in their heart, they shall receive it. Y si el creyente no lo recibe de inmediato, And if the believer doesn't receive it immediately, puede creer en su corazón que lo va a recibir they can believe in their heart that they're going to receive it, y vendrá, dice el Señor. and it shall come, says the Lord. Es una poderosa promesa que tiene dos condiciones. It's a powerful promise that has two conditions. Primero, que será hecho lo que pida. First, that it will be done what they ask. Creer que será hecho lo que pida. Believe that what they ask will be done. Esa es la primera condición. That's the first Y condition. la segunda, no dudar en su corazón. And the second is do not doubt in your heart. Si nosotros buscamos la epístola del apóstol Santiago, If we look up in the epistle of St. James, Santiago lo pone de esta manera. James puts it in this way. Dice que cuando el creyente presenta peticiones delante del Señor, It says when the believer brings forth their petitions before the Lord, Santiago 1:6 dice James 1:6 que says debe pedir con fe, no dudando nada. they should ask with faith without no doubting. Porque el que duda es semejante a la onda del mar, que es arrastrada por el viento y echada de una parte a otra. For he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. Luego dice: no piense pues quien tal haga que recibirá cosa alguna del Señor. He goes on to say, for let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. Así que podemos ver que las condiciones que presenta Santiago
we can see that the conditions that James presents para recibir respuesta a nuestras oraciones to receive responses to our prayers, son básicamente las mismas. they're basically the same. Pedir con fe Ask with faith y pedir no dudando nada. and ask without doubting anything. Y si hay duda, And if what? y si hay And if duda, there is doubt, Santiago dice, no se recibirá cosa alguna del Señor. then James says that you will not receive anything from the Lord. Por eso yo le he puesto por tema este mensaje. That's why I put as a theme to the message, La duda es una ladrona. doubt is a thief. Porque la duda roba al creyente de las grandes bendiciones que Dios tiene para él. Because doubt will rob from the believer the great blessings that God has for them. Ahora nos preguntamos, So now we ask ourselves, ¿qué es duda? so what is doubt? El diccionario dice The dictionary que says dudar es vacilar. to doubt is to hesitate. Dudar es titubear. To doubt is to waver. Dudar es demostrar incertidumbre. To doubt is to show uncertainty. ¿Sabía usted que en la mayoría de los casos la duda emerge de la incredulidad? Did you know that in the majority of the cases, doubt emerges from unbelief? La Biblia dice en Romanos 4:20 The Bible says in Romans 4:20 que Abraham no dudó por incredulidad de la promesa de Dios, sino que se fortaleció en fe dando gloria a Dios. it says that he did not waver at the promise of God through unbelief, but he was strengthened in faith, giving glory to God. Mire, la promesa que Dios había hecho a Abraham era que le iba a dar un hijo. The promise that God has said to Abraham was that he was going to give him a child. Pero había un problema, But there was a problem. y era que debido a su vejez, And it was that due to his age, el sistema reproductivo de Abraham estaba muerto, the reproductive system of Abraham was dead, y el de su esposa también. and of his wife as well. Sin embargo, Nevertheless, dice la Biblia the Bible says que Abraham no dudó por incredulidad de la promesa del Señor. that he did not waver at the promise of God through unbelief. Quiere decir That means que existe tal cosa como dudar por incredulidad. that there is and there exists the way to doubt through unbelief. Yo creo que en la mayoría de los casos I believe that in the majority of the cases, la duda emerge, brota de la incredulidad. doubt emerges from or it sprouts from unbelief. La incredulidad y la duda van siempre tomadas de la mano. Unbelief and doubt go hand in hand. Por lo tanto, Therefore, la incredulidad en el corazón de una persona unbelief in the heart of a person, siempre genera duda. it will always generate doubt. Y la duda And doubt, obstruye el cumplimiento de las promesas del Señor, it obstructs the fulfillment of the promises of the Lord, privando al creyente de las grandes bendiciones de Dios. depriving the believer of the great blessings of God. Por eso decimos That's why we say que la duda es una ladrona. that doubt is a thief. También nosotros hemos aprendido We have also learned que la incredulidad deshonra a Dios, that unbelief brings dishonor to God porque hace a Dios mentiroso. because it makes God a liar. Eso está en la Biblia. That's in the Bible. Lo puede buscar conmigo en 1 de Juan 5:10. You can look it up with me in 1 John 5:10. Dice que el que cree en el Hijo de Dios tiene el testimonio en sí mismo. El que no cree a Dios le ha hecho mentiroso, porque no ha creído en el testimonio que Dios ha dado acerca de su Hijo. It says, he who believes in the Son of God has the witness in himself, and he who does not believe God has made him a liar, because he has not believed the testimony that God has given of his Son. Así que la incredulidad deshonra a Dios porque le hace mentiroso. So unbelief dishonors God because it makes him a liar. Pero así como la incredulidad deshonra a Dios, But the same way that unbelief dishonors God, la duda también deshonra a Dios. doubt also dishonors God. Porque el que duda de Dios y de sus promesas Whoever doubts God and of his promises sospecha de la veracidad del Señor y de la honradez del Señor.
then they are sketchy over the honor of God and over the truth of God. Por eso nosotros encontramos en la Biblia That's why we find in the Bible que aunque el pueblo de Israel fue un pueblo único y especial, that the people of Israel were a unique and special people, un pueblo que había sido escogido por Dios a people that had been chosen by God y que había sido grandemente bendecido por el Señor. and who was greatly blessed by God. La Biblia dice en 1 de Corintios The 10:5 Bible says in 1 Corinthians 10:5 que de los más de ellos no se agradó Dios, por lo cual quedaron postrados en el desierto. it says, but with most of them God was not well pleased, for their bodies were scattered in the wilderness. Qué triste, amados hermanos. How sad, brethren. No pudieron entrar a la tierra prometida. They weren't able to enter into the promised land. ¿Por qué? Nos preguntamos. Why, we ask? Hebreos 3:19 lo dice. Hebrews 3:19 tells us No pudieron entrar a causa de su incredulidad. they weren't able to enter in because of their unbelief. La incredulidad y la duda Unbelief and doubt obstruyen el cumplimiento de las promesas del Señor para el pueblo de Israel. they obstructed the fulfillment of the promise of the Lord for the people of Israel. Vamos a repetir eso. Let's repeat La that. incredulidad y la duda Unbelief and doubt, obstruyeron el cumplimiento de las promesas del Señor para el pueblo de they Israel. obstructed the fulfillment of the promises of the Lord for the people of Israel. Así que nosotros hemos aprendido And so we have learned que de la incredulidad brota la duda. that from unbelief sprouts doubt, Y de la duda viene el vacilar and doubt brings forth hesitation y el titubear and wavering y la incertidumbre. and uncertainty. Así que la duda viene a ser una verdadera ladrona de las bendiciones del Señor para el creyente. So doubt is a true thief of the blessings of God for the believer. Si nosotros buscamos en Mateo 14:25, If we look up in Matthew 14:25, encontramos un ejemplo clásico del tema que nosotros estamos desarrollando. we find a classic example of the theme that we're talking about. Se trata del relato bíblico cuando el Señor caminó sobre las aguas. We're speaking about the event where Jesus was walking on the sea. La Biblia dice en el verso 25 The Bible says in verse que 25 a la cuarta vigilia de la noche Jesús vino a ellos andando sobre el mar. it says, now in the fourth watch of the night Jesus went to them walking on the sea. Eso es como de 3 a 6 de la mañana. That's from the hours from 3 to 6 in the morning. Y los discípulos cuando vieron a Jesús andando sobre el mar, dice el verso 26 que se turbaron y gritaron un fantasma y daban voces de miedo. It says that when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled and they said it's a ghost, and they cried out with fear. Hermano, se asusta cualquiera. Anybody would have gotten scared. Usted sabe lo que es ver a las 3 de la mañana la figura de un hombre My God. caminando sobre las aguas. So what it is to see at 3 o'clock in the morning the figure of a man walking on the water? Usted y yo sabemos que los hombres ordinariamente no caminan sobre las aguas. You and I both know that men normally don't walk on water. Se turbaron, dice la Biblia, The Bible says that they were troubled y dieron voces de miedo. and they cried out in Y fear. gritaban un fantasma. And they were crying out, it's a ghost. Y el Señor de inmediato les habló. And immediately the Lord spoke to Y en them. el verso 27 In verse 27, dice que el Señor le dijo: tened ánimo, yo soy, no temáis. he tells them, be of good cheer, it is I, do not be afraid. Qué bueno es saber que el Señor tiene buenas noticias. How good it is to know that God has good news. La Biblia dice en Lucas 4:18 The Bible says in Luke que 4:18 el Señor Jesús vino a dar buenas nuevas a los pobres. that the Lord came to bring the good news to the poor. Y en el verso 19 Verse 19, dice que vino a predicar el año agradable del Señor. it says that he came to proclaim the acceptable year of the Lord. No vino a traer malas He noticias, didn't come to bring bad news, sino que vino a traer buenas but he noticias. came to give good news. Praise God. Hallelujah. Damos gloria al Señor por Yes. ello. We give glory to God for him. Lucas 9:56 dice Luke 9:56 que says, no vino a perder las almas de los hombres, sino para he salvarlas. didn't come to destroy men's lives, but to save them. Juan 3:17 dice John 3:17 que no says, vino a condenar al mundo, sino para que el mundo sea salvo Yes. por that él. he didn't come into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Así que en medio de aquella turbación, But in the midst of their trouble, el Señor tiene un mensaje alentador para los discípulos. the Lord has a message that's warming for the disciples. Tened ánimo,
Be of good cheer. Yo soy. It is I. No temáis. Do not be afraid. Y el versículo 28 dice Verse 28 says, que vemos que Pedro reconoció la voz del Señor, it says that Peter, you can see that he recognizes the Lord's voice. pero todavía tenía un poco de duda. But he was, still a little doubtful. Y le dijo al Señor, And he said to the Lord, Señor, si eres tú, manda que yo vaya a ti caminando sobre las aguas. he says, well, Lord, if it's you, then command me to come to you on the water. Yo no sé si usted es como Pedro, I don't know if you're like Peter. pero Pedro quería probarlo todo. Peter wanted to test everything. Quería saber cómo se sentía caminar sobre las aguas. He wanted to know what it felt like to walk on the water. Y el versículo 29 dice Verse 29 que el says, Señor le dijo, ven. E inmediatamente Pedro se bajó de la barca y comenzó a andar sobre las aguas para ir a Jesús. immediately it says that Jesus said, come. And Peter immediately got down from the boat and he started to walk on the water to go to Jesus. Esto es grande, amados hermanos. This is a great thing, loving brethren. Léalo ahí en el versículo 29. Read it there in verse 29. Dice que Pedro andaba sobre las aguas para ir a Jesús. It says that Peter, he walked on the water to go to Jesus. Yo quiero que usted lo repita conmigo. I want you to repeat that with me. Pedro Peter andaba walked sobre las aguas on the water para ir a Jesús. to go to Jesus. Praise God. Yes. Nos preguntamos, And so we ask ourselves, ¿cómo pudo Pedro andar sobre las aguas? how was Peter able to walk on those waters? ¿Sería porque Pedro era más importante que los demás Could discípulos? it be because Peter was more important than the rest of the disciples? ¿Cómo pudo Pedro caminar sobre las aguas? How was it that Peter walked on the water? ¿Acaso era Pedro superior a los demás discípulos? Was he superior to the other disciples? No, amados No, hermanos. loving brethren. Pedro caminó sobre las aguas Peter walked on those waters. porque actuó en la palabra del Señor. He acted on the word of the Lord. Usted no me escuchó. You didn't hear me. Pedro caminó sobre las Peter aguas walked on those waters porque actuó en la palabra del Señor. because he acted upon the word of the Lord. Hallelujah. Mire, Pedro estaba aprendiendo a actuar en la palabra del Señor. Peter was learning to act upon the word of the Lord. No era la primera vez que Pedro actuaba en la palabra del It Señor. wasn't the first time that Peter was acting upon the word of the Él lo Lord. había hecho anteriormente. He had done this previously. Búsquelo conmigo. Look it up with me. En Lucas 5:3. In Luke 5:3. Esto sucedió al principio del ministerio de nuestro Señor Jesucristo. This happened at the beginning of the ministry of our Lord Jesus Christ. Jesús había usado la barca de Pedro como plataforma para enseñar desde la barca a la multitud. Jesus had used Peter's boat as a platform to teach the people from the boat. Y después que terminó, dice el verso 4, And after he finished his teaching, it says on verse 4, le dijo a Pedro, he said to Peter, ponga mar adentro y echad vuestras redes para pescar. he says, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Verso 5, y le dijo Verse Pedro, 5. And Peter said, maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra, mas en tu palabra, echaré la red. He says, Master, we have toiled all night and caught nothing, but nevertheless, at your word, I will let down the net. Y mire lo que pasa cuando el creyente actúa en la palabra del Señor. And look at what happens when the believer acts upon the word of the Lord. Dice el verso 6, Verse 6 says, y habiéndolo hecho, having done this, encerraron gran cantidad de peces y su red se rompió. they caught a great number of fish and their net was breaking. Verso 7. Verse 7. Entonces hicieron seña a los compañeros que estaban en la otra barca para que viniesen a ayudarles, y vinieron y llenaron ambas barcas de tal manera que se hundían. So they signaled their partners in the other boats to come and help them, and they came and filled both the boats so that they began to sink. Viendo esto, dice el verso 8, It says in verse 8, seeing this, viendo esto, Simón Pedro cayó de rodillas ante Jesús. Qué lindo, aleluya. Y fue en ese momento que Pedro recibió la revelación de que Jesús era el Cristo, el Hijo del Dios viviente. it says when Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, and it was at that moment that Peter received the revelation that Jesus Christ was the Son of the living God. Se tiró de rodillas He fell on his y le knees. dijo al Señor, apártate de mí, Señor, porque soy hombre
pecador. He says, depart from me, for I am a sinful man, O Lord. Tú no eres un hombre ordinario. You're not an ordinary man. Tú eres el Cristo, You are the Christ, el Hijo del Dios the viviente. Son of the living God. Pero Jesús le dijo en el verso 10, en la segunda parte del texto, pero Jesús le dijo, Simón, no temas, desde ahora serás pescador de hombres. And in verse 10, Jesus responds to Peter in the latter part. He says, do not be afraid. From now on, you will catch men. Verso 11. Verse 11. Y cuando trajeron a tierra las barcas, dejándolo todo, le siguieron. It says, so when they have brought their boats to land, they forsook all and followed him. Así que nosotros podemos ver aquí But we can see here que Pedro desde el principio estaba aprendiendo a actuar en la palabra del Señor. that Peter from the very beginning was learning to act upon the word of the Lord. Mire usted y yo You and I, también necesitamos aprender a actuar en la palabra del we Señor. also need to learn to act upon the word of the Lord. Y todo lo que el Señor nos diga, hacerlo. And everything that the Lord tells us, we have to do it. Y todo lo que el Señor nos mande, obedecerlo. And everything that the Lord commands, we obey. Todo lo que el Señor nos diga a través de su palabra, Everything that the Lord tells us by way of His word, debemos hacerlo. we should do it. Y todo lo que el Señor nos diga por medio de su Santo Espíritu, And everything that the Lord tells us by way of His Holy Spirit, debemos hacerlo. we should do it. Tenemos que aprender a hacerlo. We need to learn to do it. Porque yo no sé si usted sabía I don't know if you knew que Dios habla a través de su palabra, that God speaks by way of His word, pero también habla por medio de su Santo Espíritu. but He also speaks by way of His Holy Spirit. Por eso es que necesitamos aprender a establecer una relación de amor y de compromiso con el Señor That's why we need to establish a relationship of love and commitment with the Lord y con el Espíritu Santo de Dios. and with the Holy Spirit of God. Tenemos que aprender a tener comunión We need to learn to have communion con el Espíritu Santo, with the Holy Spirit. porque Dios habla God speaks a través de la revelación escrita, su palabra, by way of the written revelation, His word, pero también nos habla a través de su Santo Espíritu. but He also speaks to us by way of His Holy Spirit. ¿Cómo yo sé esas cosas? How do I know these things? Porque están en la Biblia. Because they are in the Bible. Si usted busca en Hechos 10:19, If you look up in Acts ahí hay 10:19, un ejemplo de lo que estamos hablando. there's an example there of what we're speaking about. Ustedes conocen la historia. You all know the story. Pedro recibió una visión del lienzo y los animales inmundos. And Peter received this vision, and on this a cloth there were some animals. Y dice la Biblia The Bible que says mientras Pedro meditaba en la visión, that while Peter was meditating on this vision, porque no la entendía, he really didn't understand it. dice que le dijo el Espíritu. It says that the Spirit said to him, Aquí, dice, he aquí 3 hombres te buscan. behold, 3 men are seeking Y en you. el verso 29 le dice, no dudes, cuidado con la duda, no dudes ir con ellos porque yo los he enviado. And it says in verse 20, he says, arise and go down and go with them, doubting nothing. So don't doubt, for I have sent them. Y Pedro, que había aprendido a actuar en la palabra del And Señor, Peter, who had learned to act upon the word of the Lord, se movió sin dudar he moved without doubting a obedecer la palabra de Dios dada por el Espíritu to Santo. obey the word of God that was given by the Holy Spirit. Y todos sabemos lo que sucedió en el capítulo 10 del libro de los Hechos, We all know what happened in Acts 10. que Cornelio y toda su casa se convirtieron al Señor. And Cornelius and his entire household converted to the Lord. Fueron salvos, They were saved. fueron bautizados They were y baptized. fueron llenos del Espíritu And Santo. they were filled with the Holy Spirit. Eso es lo que sucede That's what happened. cuando nosotros aprendemos a actuar en la palabra de Dios dada por el Espíritu Santo. But we learn to act upon the word of the Lord given by the Holy Spirit. En Hechos 8:29 encontramos otro ejemplo, In Acts 8:29, we find another example. el ejemplo de Felipe y el etíope. The example of Philip and the Ethiopian. Dice que el Espíritu dijo a Felipe, It says that the Spirit said to Philip, acércate y júntate a ese carro. he says, go near and overtake this chariot. Felipe actuó en la palabra de Dios And Philip acted upon the word of the Lord que le fue dada por el Espíritu Santo. that was given to him by the Spirit. Se acercó al carro, dice el verso 30, y oyó que el etíope leía al profeta Isaías. He came near to the chariot and he heard that the Ethiopian was reading about the prophet Isaiah. Aprovechó esa
porción de la escritura he took advantage of that portion of the scripture para presentarle el plan de to salvación. present to him the plan of salvation. Y el etíope se convirtió al Señor. And the Ethiopian converted to the Fue Lord. bautizado en las He was aguas baptized in the y waters. siguió gozoso su camino, dice la And he Biblia. continued rejoicing along his way. Así que, hermano, tenemos que aprender a actuar en la palabra del Señor. We need to learn to act upon the word of the Lord. Y debemos saber And we should know que Dios habla a través de la revelación escrita a su palabra that God speaks by way of his written revelation, y que nosotros debemos obedecer su palabra. and that we should obey his word. Pero también debemos saber But we should also know que el Espíritu Santo es una persona que habla. that the Holy Spirit is a person who speaks. Y hay que estar alerta And we need to be alert y dispuesto Sí, a Señor. actuar en lo que dice el Espíritu Santo. and willing to act upon what the Holy Spirit tells us. ¿Sabía usted Did you know que cuando el Espíritu Santo habla, that when the Holy Spirit speaks, es como si Jesús mismo estuviese hablando? it's as if Jesus himself is speaking? Sí, amados hermanos. Yes, loving brethren. Está en la It's Biblia. in the Bible. Está en Juan 16:13. John 16:13. El Señor Jesús, hablando acerca del Espíritu Santo, The Lord Jesus speaking about the Spirit, dijo esto: he said this. pero cuando venga el Espíritu de verdad, Él os guiará toda la verdad, porque no hablará de su propia cuenta. Qué lindo. No hablará de su propia cuenta, sino que hablará todo lo que oyere y os hará saber las cosas que habrán de venir. It says, however, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth, for he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you the things to come. Mira lo que dice el Señor acerca del Espíritu Santo. Look at what the Lord says about the Holy En el Spirit. verso 14. In verse 14, El Señor dice: Él, el Espíritu Santo, me glorificará, porque tomará de lo mío y os lo hará saber. he says, he, the Holy Spirit, he will glorify me, for he will take up what is mine and declare it to you. Tenemos que aprender, amados hermanos, We need to learn, a brother, identificar la voz de Dios to identify the voice of God por medio del Espíritu Santo. by way of the Holy Y Spirit. tenemos que aprender a actuar en la palabra del Señor. And we need to learn to act upon the word of the Lord. Volvamos a Mateo 14. Let's go back to Matthew 14. Jesús le dijo a Pedro: Jesus said to Peter, ven. come. Y Pedro se bajó de la barca. And Peter stepped out of the boat. Y el texto dice And the verse says que Pedro andaba sobre las aguas para ir a Jesús. that Peter walked on the waters to go to Jesus. ¿Cómo lo logró? How was he able to accomplish this? Actuando en la palabra del Señor. Acting upon the word of the Lord. Mire, si el Señor le hubiese dicho a Pedro: If the Lord had said to Peter, quédate quieto ahí en la barca, stay still right there in the boat, por nada él se hubiese bajado de la barca. then he would have not stepped out of that boat. Pero como el Señor le dijo: ven, But since the Lord said, come, por esa palabra because of that word, se bajó de la barca he stepped out of the boat y andaba sobre las aguas para ir a Jesús. and he walked upon the waters to go to Jesus. Ahora surge la pregunta: And so now the question arises. si Pedro actuó en la palabra del Señor If Peter acted upon the word of the y Lord pudo andar sobre las aguas, and he was able to walk on the waters, ¿por qué se hundió? why did he sink? Está en la Biblia. It's in the Bible. La Escritura nos dice con claridad por qué se hundió. Scripture tells us without clarity why he sank. Búsquelo conmigo en Mateo 14:30. Look it up with me in Matthew Escuchen bien 14:30. lo que dice. Listen well to what it says. Pero al ver con sus ojos naturales, al ver el fuerte viento, tuvo miedo y comenzó a hundirse. It says, when he saw with his natural eyes, when he saw that the wind was boisterous, he was afraid and he began to sink. En otras palabras, In other words, cuando dejó de andar por fe y comenzó a andar por vista, when he stopped walking by faith and started to walk by sight, comenzó a hundirse. he started to sink. ¿Sabía usted que la Biblia dice Did you know that the Bible en says, 2 Corintios 5:7 2 Corinthians que 5:7, es por fe que el creyente anda y no por vista? that it's by faith that the believer walks and not by sight? Tenemos que aprender a andar por fe We need to learn to walk by faith y no por vista. and not by sight. Hallelujah. Hermano, muchas cosas buenas comienzan a suceder en la vida del creyente Brother, many good things start to happen in the life of the believer cuando éste aprende a caminar por fe
y no por vista. When they learn to walk by faith and not by sight. Y aprende a actuar en la palabra del Señor. And they learn to act upon the word of the Lord. Cuando actuamos en la palabra del Señor, When we act upon the word of the Lord, estamos actuando en fe. we're acting on faith. Y estamos andando en fe And we're walking by faith y no por vista. and not by sight. Praise God. Voy a repetir eso. I'm going to repeat that. Muchas cosas buenas Many good things suceden en la vida del cristiano happen in the life of the Christian cuando éste aprende a caminar por fe y no por vista. when they learn to walk by faith and not by sight. Y cuando aprende a actuar en la palabra del Señor. And when they learn to act upon the word of the Lord. Pero lamentablemente, But sadly, en la trayectoria del camino, in the trajectory of the journey, las circunstancias muchas veces circumstances many nos times, llevan a dejar de andar por fe they cause us to stop walking by y faith. comenzamos a andar por vista. And then we just start walking by sight. Y es ahí donde se malogran las promesas del Señor. And that's where the promises of the Lord are spoiled. Santo Jehová. A lo mejor usted no me escuchó, Señor. I don't know, maybe you didn't hear me. pero es lamentable But it is sad que en este caminar that during this journey, muchas veces, many times, acosados por las circunstancias, we are so oppressed by the que circumstances dejamos andar por fe that we stop walking by y faith comenzamos a andar por vista and we start walking by sight. y se malogran las promesas del Señor. And the promises of the Lord are spoiled. No se cumplen las promesas del Señor. The promises of the Lord are not fulfilled. Por más que el Señor quiera cumplirlas, It doesn't matter how much the Lord wants to fulfill them. no se cumplen. They're not fulfilled. Mire, hermano, nosotros sabemos que fue un milagro extraordinario We know that it was an extraordinary miracle que Pedro caminara sobre las that aguas Peter was able to walk on the waters sin hundirse. without sinking. Mediten eso, piensen eso. Señor. Think about that. Pero qué triste. But how sad. El milagro no fue consumado con éxito. The miracle wasn't consumed with success. ¿Saben por qué? You know why? Porque en la trayectoria del camino, Because during his walk, Pedro se hundió en las aguas. Peter sank in the water. Fue robado de lo mejor del milagro. He was robbed of the best thing of that ¿Qué miracle. era lo mejor del milagro? What was the best thing of that miracle? Poder ir y venir con el Señor caminando con éxito sobre las To aguas. be able to go and come back and walking successfully upon the water. Eso era lo mejor del milagro. That was the best thing in that miracle. No hundirse a la mitad del camino, To not sink halfway along the way, sino poder ir but be y able to venir go acompañado del Señor, and to return accompanied by the Lord, caminando con éxito sobre las aguas. walking successfully on the waters. Mire, yo estoy seguro I am sure que no fue el deseo ni la intención del Señor that it wasn't the desire or the intention of the Lord que Pedro se hundiera en las aguas. that Peter would sink in the water. Por eso le dijo, hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? He said, "Well, man, little faith, why did you doubt?" Él no quería que se hundiera. He didn't want him to sink. Yo creo que el Señor quería I believe that the Lord wanted que Pedro caminara hacia él that Peter would walk towards him y regresara con él and return with him, caminando con éxito sobre las aguas. walking successfully upon those waters. Hubiese sido un mayor impacto para Pedro It would have been a great impact for Peter y un mayor impacto para los discípulos que estaban en la barca. and a great impact for the disciples that were on the boat. Pero no fue así, But it wasn't so. porque hubo algo que le robó lo mejor de su milagro. Because there was something there that stole the best thing of his miracle. Imagínese, hermano, use la imaginación. ¿Cómo está su imaginación hoy? Imagine, brethren, how's your imagination today? Vamos a usar nuestra imaginación. Let's use our imagination today. Imagínese que Pedro no se hubiese hundido Can you imagine if Peter had not sunk? y todos los otros discípulos se hubieran animado a bajarse y andar también sobre las aguas. And all the other disciples would have been encouraged to step off the boat and also walk ¿Se on the puede water. usted imaginar ese cuadro? Can you imagine that Los scenery? 12 apóstoles caminando sobre las The aguas 12 disciples walking on the a water las 4 de la mañana 4 o'clock in the morning en aquella noche inolvidable. in that unforgettable night. ¿Se imagina eso, hermano? Can you imagine that, brethren? Mire, a mí me parece interesante It seems interesting to me
que el Señor haya querido complacer a Pedro that the Lord wanted to please Peter en el deseo de caminar sobre las aguas. in his desire to walk on the Voy a water. repetir eso. I'm going to repeat A that. mí me parece interesantísimo It seems very interesting to me que el Señor haya querido complacer a Pedro that the Lord wanted to please Peter en su deseo de caminar sobre las in aguas. his desire to walk upon the water. Y a veces yo me pregunto, And sometimes I ask ¿en myself, cuántos deseos querrá el Señor complacernos a and nosotros? how many desires does the Lord want to please us? Pero nosotros no nos atrevemos But we don't dare a pedirle to ask Santo, que nos aleluya. complazca en nuestros deseos. that he would please us in our desires. Pero sabe, Pedro se atrevió But Peter dared to pedírselo ask him. y le dijo, Señor, He said, Lord, si eres tú, if it's you, manda que yo vaya a ti caminando sobre las aguas. tell me to go and walk upon the waters towards you. Y el Señor se lo concedió. And the Lord allowed him to. Así que la pregunta prevalece. So the question prevails. ¿Por qué Pedro no pudo obtener los mejores resultados de su milagro? Why wasn't Peter able to obtain the best results of his miracle? Está en la Biblia, en el verso 31. In the Bible, you'll find it in verse 31. Dice que el Señor le dijo, The Lord said to him, hombre de poca fe, you of little faith, ¿por qué dudaste? why did you doubt? La duda le robó Doubt stole from him los mejores resultados de su milagro. the best results of his miracle. Mire, yo no sé si usted sabía que Pedro era del círculo íntimo del Señor. I don't know if you knew that Peter was of the intimate circle of the Lord. Y con todo y ser del círculo íntimo del Señor, And even with all of that of being part of the inner circle of the la Lord, duda le robó los mejores resultados de su milagro. doubt stole from him the best results of his miracles. Ahí hay una enseñanza para nosotros. There's a teaching there for all of us. No importa quién usted sea Doesn't matter who you are, y la relación estrecha que usted tenga con el Señor. and that straight relationship that you have with the Lord. La duda también puede robarle las bendiciones, las grandes bendiciones que Dios tiene para usted. Doubt can also steal from you the great blessings that the Lord has for you. El Señor le dijo a Pedro, The Lord said to Peter, hombre de poca. "Oh, you of little faith." Pedro tuvo un poco de fe Peter had a little bit of faith para caminar una corta distancia sobre las to aguas. walk a short distance upon the water. Pero luego dejó que entrara la duda But then he allowed doubt to enter, y comenzó a hundirse. and he began to sink. Un poquito de fe. A little bit of faith. Con ese poquito de fe With that little bit of faith, caminó una distancia he sobre walked las aguas. a distance over the water. Pero luego But then dejó entrar la duda. he allowed doubt to enter, Comenzó a hundirse. and he began to ¿Qué sink. nos preguntamos? And so we ask, ¿Cómo entró la duda? how did doubt enter? Está en la Biblia. It's in the Bible. Cuando dio el fuerte viento. When he saw the boisterous wind, Dejó de andar por fe he stopped walking by faith, y comenzó a andar por vista. and he started to walk by sight. Y tuvo miedo, And he was afraid, porque cuando se deja de andar por fe, because when you stop walking by faith, el miedo se apodera de nosotros. fear will come upon us. Tuvo miedo He was afraid, y así fue que la duda entró. and this is how doubt entered. Primero vio First, he saw las circunstancias. the circumstance. Segundo, tuvo miedo. Then he was afraid. Y tercero, And thirdly, dudó. he doubted. El miedo abre la puerta a la duda. Amén. Fear opens the door to doubt, Y la duda impide que el milagro se consuma. and doubt will stop the miracle from being fulfilled. Yo quiero concluir con esto. I want to conclude with this. Hermanos, la duda va a venir a nuestras vidas. Brethren, doubt is going to come to our life. La duda va a tocar a las puertas de nuestros corazones. Doubt is going to knock at the doors of our heart. ¿Qué vamos a hacer cuando eso suceda? What are we going to do when this happens? No la deje entrar. Don't allow it to enter. Santo, Resístala en el aleluya. nombre de Jesucristo. Resist it in the name of Jesus Christ. Sí, Señor. Yes, Lord. La duda muchas veces viene a nosotros como un dardo de fuego del maligno.
Doubt many times comes to us like a fiery dart from the enemy. Como dice Efesios 6:16. As it says in Ephesians El 6:16. enemigo nos envía dardos de fuego. The enemy sends us fiery darts. Y la duda es como uno de esos dardos de fuego del maligno. And doubt is like one of those fiery darts from the wicked one. Y a usted y yo nos corresponde And you and I, it's our responsibility apagar esos Santo, dardos. to aleluya. quench those fiery darts. ¿Cómo lo hacemos? How do we do that? Con el escudo de la fe. Aleluya. With the shield of faith, Andando por fe walking by faith y no por vista. and not by sight, Actuando en la palabra del Señor. acting upon the word of the Lord Y no dando lugar a la duda and not giving any place to en doubt nuestros corazones. in our hearts. Amén. Amen. Es por fe que andamos, hermano. It's by faith that we walk, brethren, Actuando siempre en la palabra del Señor. acting always upon the word of the Lord Y obedeciéndole a Él. and obeying Him. Que el Señor nos ayude. May the Lord help us. Vamos a inclinar nuestros Let's rostros bow our heads. y demos gracias a Dios Let's give thanks to God por su palabra. for His word.